¿Tu laptop hace ruido o se calienta demasiado? Puede ser polvo, y eso es más peligroso de lo que crees. El polvo interno se acumula y bloquea los ventiladores. Esto hace que tu laptop trabaje forzada, más lenta y mucho más caliente. Si no limpias tu laptop, el sobrecalentamiento puede dañar la placa, la batería y hasta apagar el equipo sin aviso. La solución es una limpieza interna técnica cada 6 meses. Se desmonta el equipo, se retira el polvo y se cambia la pasta térmica si es necesario. Y para el día a día, usa un software que monitoree la temperatura. Evita usarla en la cama y coloca una base refrigerante para mejorar el flujo de aire. Si tu laptop hace ruido, está lenta o se calienta, es momento de mantenimiento. Ya que puede durarte poco, trata de siempre apagarlo cuando no uses y desconecta del enchufe. Con ese proceso tu laptop tendrá más vida útil. Síguenos para más tips y consejos. Logismer tus amigos.